bueno. Sí, soy, güey. Todo el día que se ríos, neta. Me caí ahí como un pato. Neta. No sé, tú tienes mucho la maña de decir cuál. No, yo no me caí. Pero no sé. Bueno, vamos a... Pero te dice si quieres. Si no quieres tampoco. Oye, Pelea, ¿y qué tal? ¿Cómo te fue tu día? A mí me fue muy bien. No, pues es que hice muchas cosas en realidad. Esta casa ya me está dando miedo, tu tío. Un chiste bien chido, neta. Te va a servir todo el día. ¿Lo cuento? Sí. A ver, dice que llegó acá un tipo del banco. Llegó así, ¿no? Una bolita. Y dijo, deme el dinero, si no aprieto el gatillo. Y le dijo la doña que estaba de aquel lado, no se lo va a dar, no se lo va a dar. Que me dé el dinero, si no aprieto el gatillo. Que no. Ok, se lo advertí. Y pues se apretó el gatillo. Torre, ¿viste eso? Mereces ese sonido. Oye, ¿de dónde vino? Desde lo más interior de tu salado chiste. Sí, me voy. ¿Qué pasó? Ya, Belén, te tengo una mala noticia. Acá no te pega tu gato. Pero es que no puede ser. ¿De dónde viene esa música? No sé. Va a ser un día largo. Oye, te cuento una historia de terror. Da mucho miedo. ¿No te olvidas en serio, La vez pasada me pasó algo bien feo. Yo estaba aquí tocando el piano y de repente pasó algo así corriendo. Bien. ¿Viste? Cómo me dio miedo, ¿Oíste el ruido? ¿Te pasó algo, Emilia? Ya sé. Así se me olvidó el chiste. Ay, Me estabas cantando. ¿Qué pasa? Yamilén, no me vas a creer, pero no puede ser.